Ágætu vinir, yndislegu sískinni. Og það er gaman að við skulum vera saman í að hérna byggja okkur upp og það byggir okkur svo vel upp þegar við erum saman í þessu og auðvitað störfum við saman að góðum málum og er nokkuð betra mál fyrir mig og þig að heldur en að byggjast upp og gera okkur það kleift að vera fjarri til að mynda áfenginu sem að en nú ekki það besta sem hefur fyrir okkur komið til þessa og það við kennum við nú mjög fúslega því að annars væri við nú ekkit að fást við þetta meðferðardæmi ef að við kenndum ekki að það væri vandamál á ferðinni. En öll vandamál hægt að leysa og ekkert vandamál svo stórt að við ráðum ekki við það og ef við ráðum ekki við það þá höfum við aðstoð frá honum sem heitir Jesú og meira en reiðubúin til að koma inn í það sem á vantar. Og þannig það nú líka vinnir að það vantar nú ýmislegt á. En við höfum aðgangina þessari bót sem að kemur og sem bætir okkur það sem vantar og hann heitir Jesú. Og við finnum meðal annars það sem hann hefur handa okkur í Biblíusporunum sem við höfum verið hér að tjá okkur og reyna að fara svona lítilega í. En auðvitað þetta náttúrulega hvatning til mín og þín að halda þessari vinnu bara áfram, henni líkur í sjálfu sér ekki. Það að vera edrú, það að vinna sér líkur aldrei, það ættu menn nú að vera farnir að átta sig á. Þeir sem ekki gæta sínu þessum vegi, þeir fara ekki vel og þessna þurfum við að gæta okkar og svo gætu við bróðir okkar. Við segjum ekki svo Kain, þegar Guð spurði hann að því hvar Abel væri, þá sagði hann bara á móti, hortu heitum, á ég að gæta bróður míns. Það einmitt það sem við eigum að gera, við eigum að gæta bróður og systur. Þetta eru fyrirmæli frá himnum og hægt að finna því stað víða í orði Guðs og við erum dugleg við það að fræða okkur í orði Guðs og þessna vitum við svolítið deili á þessu máli. En það sem sagt, við erum komin í 10. spor, þegar við erum 12, þannig að þessu nú að verða að ljúka, þessari samantekt. Og þá bara byrjar þú á blaðsíðu 1 og svo heldur við bara vinnu náfram. Það sem sagt, 10. sporið, við finnum það í fyrra Korintubréfi, 10. kafla og það 12. vers, við skulum bara líta í það, sjá hvernig það hljómar. Það 10. kafli, 12. vers í fyrra Korintu, eða fyrri Korintubóku. Það eru tvær og Korintubók til er í Nýja testamentinu fyrir ekki þá sem ekki vita. 10. vers hljómar svona. Þú við sagði ekki rétt. Jú, neð, fyrir ekki það 12. vers í 10. kafla. 12. vers. Og þá er það eins og ég þekki það. Ég var ekki alveg að kannast við hinn ritningastaðis ég ætla að lesa í sambandi við þetta mál. 12. Sá er hér standa, gæti vel að sér að hann falli ekki. Veitir það að þessi ritningatexti rosalega öflug, þetta ekki langt. Ég sem all standa, ég verð að gæta mér á því að falli ekki. Og hvernig gæti ég mín og því? Það þarf að vera í lagi sjálfu. Og hvernig held ég mér í lagi? Jú, ég lofa Guð á hvernig tíma. Gæti sín á að falli ekki. Þú gæti verið með innanum mann eða konu sem er svona veiklunduð og hún eða hann eða hún er að gera ýmislegt sem að þú verðst ekki alveg áttaði á. Svo kannski fer þetta blessaða fólk og það kemur tók í þig að fara með. Því þetta fólk voru svo góðu vinninn, ekki satt. Það er þarna vinir sem við þurfum að gæta okkur. Það er þarna vinir sem við þurfum að vera orðin það öflug að við sjáum þetta er eitthvað sem ég vil ekki gera. Og ég og þú sem þannig tökum á málum við höfum staðið okkur. Við höfum gætt þess að falla ekki. Að falla ekki með honum með henni sem fjall. Ábyrðin vinnir á edrumennskunni er öll á mínum herðum. Það ber engin ábyrð á minni edrumennskunni með ég sjálfur. Eina sem þú getur gert fyrir mig og ég getur gert fyrir þig, það er að halda þér vakandi á þessum verði.
og að drottinn gefi þér og mér sjón sem sér þar sem skóin kreppir og til hans kreppi ekki að mér sjálfum þá þarf ég stöðut að vera á varðbergi gagnvart mínu eigin lífi það mér gefið það mér ætlað að vera og ég get alveg verið það en ég þarf þá að vinna mína heimavinnu eins og við segjum stundum og við erum að því hér við erum komin í tíunda spor við erum búin að vinna níu og það bara all góður árangur að okkar mati, ekki satt við þurfum ekki að skammast okkur fyrir hann en svona Guð hann fer með okkur þrep af þrepi í einum tilgangi að byggja upp það sem fyrir og gera það styrkt og nú ég komin á þann stað að ég gæti mín á að falla ekki hann segir í fyrri að hlutana sá sem vill standa ég vill standa en þá þarf ég að gæta mín á að ég falla ekki og það ýmislegt lagt fyrir mig í þeim efnum til að fella mig en Guð vill gefa mér sjón til að sjá þær alla en ég fell ekki Ég þarf að vera með líf mitt á hreinu, byggt á trú og heiðarleika, við mig sjálfan fyrst og fremst og Guð minn. Þessir tveir þættir þurfa alveg skilyrðislaust að vera í lagi. Og þar hjálpar Biblían mér mjög mikið. Að vera vel að sér í orði Guðs lykillinn að svo mörgu fyrir okkar líf. Það bara staðreynd. Sem við skulum bara ekki að reyna að þræta fyrir, því hún borðleggjandi. Já, vinir, þetta magnaður texti og hann svona hreyf mig mjög mikið manni þegar ég las hann í fyrsta skipti og svona áttaði mig á honum hvað hann snerist. Þetta ekki lönglesting en rosalega innihaldsrík. Það held ég að við séum bara alveg bara sammála og ég ætla að lesa hann aftur. Það sem þess að 12. Vers í 10. Kafla fyrri korundubóka sá hyggst standa gæti þið vel að sér að hann falli ekki skemmtilega orðar við erum að byggja okkur upp við erum að setja okkur á þann stað í Jesu nafni að við sjáum með augunum okkar við heyrum með eyrunum okkar og við höfum viskuna með sem að greinir þetta já, greinir rétt frá röngu þá einhver falli þá ætlum við ekki að falla með honum með henni, nei við ætlum að standast við höfum gefið út á yfirlýsingu við viljum standa við viljum standa í lappirna og það gerum við eða það eigur líkurnar á því að þetta gerist þegar við erum að vinna þá vinnu sem við þurfum að vinna við erum dáin þessum tilfinningaflóru tilfinningasveiflum upp og niður sem að koma auðvitað en við erum farin að læra að vinna rétt með og svo kemur einhver í hópinn og við svona það verður góður vinnur okkar og hann fer að svona hugsa eitt og annað og þú fer kannski að hugsa eitt og annað líka með honum og einn daginn þá bara hverfur hann og þú vilt fara á eftir honum en þá minnir þetta ritningaversti á sá sem vill standa gæti sín á að falla ekki og þú stendur áfram fegin að hafa verið komin það langt í þinni uppbyggingu að þetta gastu því oft hefur ekki farið með honum en nú ertu orðin sterkari vinnan þín sem þú lagðir á þig sem þú fórst í hefur gert þig sterkari og mjög sömu leiðis Þannig við erum alveg á sama báti. Við erum að hjálpa stað við þetta. Við erum að nota þau tæki sem hafa gagnast mönnum í ár þúsundir. Það orð Guðs. Það orð Guðs. Það bregst mönnum ekki nei. Það bara í því að segja mér sannleikan. Og það sagði mér. Við vorum að lesa það, við skulum bara að lesa það aftur. 12. Versið, sá hyggst standa, gæti sín á að hann falli ekki.
Það er ekkert mál að segja það, ég ætla að standa mig. Þá þarf ég að byggja mig rétt upp, þannig að á átaka stundinni þegar hún verður svo hörð, að það gerist. Og það vel hægt. Við erum öll skilyrði, við erum öll tæki, við erum bara að nota þau. Við erum öll réttu verkfærin, við þurfum bara að nota þau. Við erum öll áhöldin á réttum stað og við þurfum bara að nota þetta og læra að nota þetta og þá líka okkur flestir vegir færir. Þetta það sem orðið kennir okkur aftur og aftur. Þegar við erum ekki undir, lengur undir okkar eigin visku, en við dánir okkar eigin visku og við erum að sækja og fóður okkur á þeirri visku sem frá hæðum. Það hún sem fær mig til að standa og það og líka að vilja standa. Og þá eru engar, nánast engar líkur á því að besti vinur minn, að hann dragi mig með sér út eða besta vinkonan. Það engin hætt á því. Því að ég vil ekki lengur fara út í þá sálma að láta afvega leiða mig af öðru fólki. Nei, ég vil leggja mig í líma við það að hjálpa til við það að þetta fólk komist á þann stað sem ég á og helst lengra. Vaxi meira á raðar. Það í vextinu vinnir sem allir þessir góðu hluti gerast. Í vextinu. Og ég alveg eins og þú hef alla burði til að vaxa og vaxa og vaxa og styrkjast á minni göngu og eftir því sem að vöxturum verður meir eins og vorum að tala að þá það sem að feldi mig og fristaði mig svo mjög ekki eins nálægt mér og það væri ef ég væri ekkert að gera í mínu málum. Og hvað það sem að fristaði mín mest allt sem alkoholista? Það ekki áfengið eða vímuefni? Almennt, það held ég. Og við erum að byggja okkur hægt og rólega upp gagnvart þeim. Þannig að þau hætti að vera þetta endalösa tók og tilfinningasveiflur út og suður. Við ætlum að standast, við ætlum að standa okkur. En við vitum að því að ef við uggum ekki að okkur, þá gæti það riðlast. Þessin erum að byggja okkur upp. Sporin okkar, þau byrjuðu á byrjunni þar sem ég viðurkenndi það að ekki gott byggi í mér, það í holdi mínu, eins og það segir, að veitist mér auðvelt, en ekki að gera til góða. Og hér eru komnir á annar stað, miklu ákveðnari stað, sem segir, svo ekki standa, gæti sinn á að falla ekki. Við erum að taka hér svona bara dæmi úr lífinu sjálfu sem að hendir nú bara allt og marga, að þeir láta togast með af öðrum, en það ekki rétt. Allt og oft það þannig að menn tala sér til og svo bara smátt og smátt fara þeir út saman og demma og djús eins og sagt er og koma já, náði kannski ekki að koma til banka og koma þá illa á sig, illa haldnir, þannig þetta nú bara þannig við ætlum að halda þessu starfi áfram ég ætla að halda því áfram og þú líka við ætlum að vinna þetta í sameiningu og vera edrú saman og segja við okkur sjálfa og sjálf ég ber ábyrgð á minni trúargöngu utan að komandi áru geta ekki haft áhrif á mína trúargöngu ég ætla að láta drottinn byggja mig það öflugt upp að það gerist ekki og það mun gerast það mun ekki gerast drottinn kemur inn í þetta mál og leiðbeini mér frá degi til dags Hann hvetur mig aftur og aftur það að taka eitt skref í einu. Við erum ekkert að hugsa þannig síðan og háleitar hugsanir varðandi það. Bara árin líða. Svo verður eitt, svo verður tvö, svo tíu, tuttu, þrjóttu, fjörtu, eða guðum að vita hvað. Einn dagur í einu. Það þetta sem okkur boðið að gera. Á hverjum tíma. Einn dagur í einu. Þá erum við á góðum staði í þessu allir saman. En sem sagt að þetta var spor númer 10 og við ljúkum því hér með og steðjum inn í næst síðasta sporið og höfum
lært heilmikið af stóru og mikla leksu af þessu sem við numið hér. Jesu nafni. Amen.